mae pobl yn meddwl am gweithgaredd adeiladu tîm fel. Ti'n cael bwndel y bapur a adeiladu tŵr gyda hwn, neu mae rhyw assault course mae angen chi fynd yna fe. Ond beth sy'n bwysig yw cael pobl at ei gilydd. Felly ni'n trio wneud na'n rheoledd. Yn enwedig i roi cyfle i staff i drafod beth yw'n cynllun ehangach ni. Ni'n gallu ffocysu ar gweithredu cymaint. Mae'n anodd weithiau gymryd cam nôl a gweud, okay, be ni'n trio cyflawni trwy wneud hyn i gyd, a beth yw angen yn ffocus ni i fod am y cyfnod nesaf, neu pwy sy'n mynd i fod yn ei beth. Mi'n credu bod e'n bwysig i gael y saib na cam nôl trafod y cynllun ehangach. Ni'n trio wneud na'n rheoledd. Hefyd yn bwysig cael bach o sport. Ni'n licio dod at ein gilydd. Ar gyfer parti Nadolig ni, so ni mas i wario crazy golf. Mae tipyn o elfen cystadleuol dyn ni, pam ni'n neud y gweithgaredd yma. So mae'n bwysig bod pobl yn teimlo bod nhw'n gallu cael sport, ond hefyd bod nhw'n cael y cyfle yna i edrych ar pwrpas, amcanion, beth yw'n gôl ni, balans rhwng y ddoi na, fi'n credu. Fe wnaethon ni ddefnyddio dyfais yn ddiweddar oedd rhywun allanol wedi defnyddio gyda ni wrth roi cwrs, sef siwr ti'n gallu cael y gynestrwydd mewn stafell fel tîm, achos wrth gwrs ni gyd yn bobl proffesiynol, ond ni gyd hefyd gyda bywydau personol. So wnaethon ni ddefnyddio'r dyfais yma, oedd rhywun arall wedi defnyddio, sef llun o goeden, gyda phobl ar amrywiol rannau o'r goeden. Falle oedd rhywun yn cwtio y boncyff, neu oedd rhywun ar top y goeden yn hongian o'r brigyn. So falle oedd byti 15 o wahanol rhywun yn cysgu ar ganol y goeden. So y ffordd oedd yn yr stafell gyda'r tîm craidd, oedd jyst bod pobl yn dweud pa rif o'n nhw'n teimlo ar y diwrnod yna. A oedd hwnna wir yn draws newidiol, achos rhyw fath o gonestrwydd yn dod mewn i'r sgwrs, a phobl yn rannu pethau falle oedd yn rhoi cyd-destun mwy i'r person yna, oedd yn golygu wedyn bod y tîm yn cydweithio'n well ac yn pitio mewn falle i roi cefnogaeth falle mewn man lle bydden nhw ddim wedi o'r blaen. So ni gyd yn dysgu o hyd yn dyn ni, a mae'n rili bwysig bod ni jyst yn cadw esblygu ffyrdd ni o weithio mewn tîm.